Bon tardi, bon tardi tur nos oyentenan di tur nos plataformanan. Bon bini serka nos awe kuater di december 2025. Bon bini serka nos di Bos di Boneiru 94.7 Mi Deporte. Kaminda ku nos ta duna informashon i nos ta risibí nos yamadanan ku nos pensamentunan, ku nos krítikanan, ku nos tur nos kosnan ku nos tin. Ke men di boso mes sa ku nos ta bisa tur ora, nos no ta pretendé di ta number uno, ni nos no ta pretendé di number dos, pero nos ta nos mes, nos kada uno ku nos propio estilo. Tur dende ku nos Special Olympics nan tambe un un pabien pa bosnan, un salu cordial saludos y tambe lidernan tambe ku sigui traha ku nos muchanan Euron Rosario por ejemplo ban traha ku nos muchanan pa asina nos hendenan tambe por haña bon kuido no me ku no me. Hendenan ku a hasi aña awe felisitashon, esnan ku a den kibrante salu un pronto rekuperashon, esnan ku a kome kaba un bon probecho, esunnan ku ta bai kome bon apetit, ku ora djis ki ta na Omiras bo mester ta, awe mi a bis'é fe trempan ya pa bo bai kore bai bo Omiras, djis ki nos ta wak kiko Omiras ta ofresé nos awe. Sí, shonnan, despues di ayera ku nos tabata tin e programa ke men di maña diferente reakshon i tabata hopi great di lokualnan ku e reakshonnan ku maña di mes. I nos ta tin nos tin awe mi ta pasa un ratu ròntje Europa awe no tin masha kos a sosodé ayera un wega tabata tin esei na Spaña mi lo bis'é djis ki I tambe mi ta bai, awe mi ta habri, nos a kla p'e Boris, mi ta habri ku algu pa bosnan skucha pasobra dikon maña e kos aki interesante? Maña e interesante pasobra nos ta papia papiamentu, anto Ya, e kos aki tin relashon ku mundu kompleto ku nos papiamentu. Ban, Boris, lòse, skucha, mira, anto bosan ta nos ta duna komentario despues. Tabata sa ku tin tres pais mas ku a klasifiká pa Mundial 2026 ku tin un. Ok, nos a klasifiká pa Mundial 2026, pero bo tabata sa ku tin tres pais mas ku a klasifiká pa Mundial 2026 ku tin un konekshon ku Kòrsou? Ban pasa den nan tres. Mi ta kuminsá ku esun obvio, Hulanda. Di mes pa e historia kolonial, e echo ku nos ta den Reino i hopi di nos hóbennan a lanta den akademia futbolístiko hulandes i p'esei hopi ta hunga òf a hunga ku e selekshon di Oranje. Esakinan ta motibunan kla dikon nos ta konektá ku Hulanda. P'esei nos no por lubidá e momentu legendario ku Leroy Fer a skor kontra Chile den 2014 i den su selebrashon el a grita, Ta mi mes, ta mi mes, ta mi mes. Komunikando ku henter e diáspora den un gritu di su idioma maternal, papiamentu. Kedando riba papiamentu, mi ta sigui pa e siguiente pais, Cabo Verde. Paso Cabo Verde no ta solamente un di e paisnan mas chikitu ku a kualifiká manera nos, pero e idioma kreol di Cabo Verde ta práktikamente famia di papiamentu. Ambos a nase di un meskla di afro-portugues, palabra, ritmo, sonidonan ku si un kaboverdiano papia nos lo por komprondé bastante i viseversa. Nos idioma i nos historia ku Cabo Verde ta konektá pa siglonan kaba. I si bo ke sa mas di esaki, bo por lesa e buki The Kiss of a Slave di nos baluarte Efraim Frank Martinez Arion. Bo sa ku tin un pais ku a klasifiká pa mundial hungando riba tereno di Kòrsou ku no ta Kòrsou? E pais number tres ta Haiti. Haiti a klasifiká riba e mesun fecha ku nos, riba 18 di novèmber 2026, akinan mes na SDK. Bou di hopi strès te na último momento, nan mester a sigui e resultado di un otro wega riba telefòn pa nan sa si nan a klasifiká. Haiti, hungando komo home team na Kòrsou, a hinka nan bandera meimei di e 47 otro paisnan pa bai Mundial 2026. I aparte di esei, Haiti i Kòrsou su konekshon ta for di tempu di sklabitut ku Tula a usa e revolushon di Haiti komo motivashon pa su rebelion na diesshete 95. Ke men asina Kòrsou ta bai mundial ku konekshon na diferente pais, historia, idioma, lucha i destino. Mama wak unda nos a yega. Konekshon ku otro. Anto tur ta di konekshonnan manera e manera bisa históriko anto tin tambe ku tin ta riba konekshon di deporte, toevallig futbòl. Pero un ta futbòl so nos tin relashon ku otro, nos tin relashon den mas deportenan tambe. Anto esei ta nifiká ku. Bo ta wak nos ta bai ku un bloke mundial. Awor bo por bisa kiko koe tin aber ku Boneiru, pero nos historia ta kon ku bo bir'é, kon ku bo mir'é, nos historia nos tabata unu un tempu, un reino un tempu, i te ainda nos un reino, ma pero nos ta separá den reino awor aki, pero nos nos memoria ta bai Riba e partinan ei, esnan ku a bib'é, esnan ku a nase e tempunan ei, nan ku nan a biba e partinan aki, i bo ta mira bon bon kon atrobe e union ta bini, anto esei ta hopi bon. Anto esei ta nifiká ku bo ta mira den deporte, bo ta mira kon tin union. Ojalá un dia nos uni den tur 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 otro ramo di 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 kos, deporte, ekonomia, etcetera, etcetera. Pero, ya, esei mi no sa kon e ta bai para, kon e lo bai bira ku ne ku ne generashonnan djawor. Pero ta algu hopi great, mi ta spera ku a gusta loke ku mi a skohe awe. I ya, kualke kos ku bo tin mas informashon i mas sa mas kos, bo por yama nos, bisa nos, kompartí ku nos oyentenan lokual ku abo ta pensa tambe over de kos aki ku ta algu ku ta great òf no ta great, pa mi pa mi no ta nada, ta abo bo ta duna bo opinion. Esei tabata un parti ku mi a gosa mi mes ora ku mi a ora ku mi a lesa e kos aki, ora mi a hañ'el, mi di, No, masha nèchi mester ta. Danki na mi rumannan di Hulanda ku a yuda mi ku esaki. Oke, shona, nos a sigui ayera. Ayera, ayayay, madrileñonan tabata kontentu di nan alma. Pero ainda bo ta un punto tras di Barcelona, ke men di nan a gana Real Madrid, a gana Atletico Bilbao ku skor di 3-0. Esei ta buta awor aki ku nan ta riba e tabel di poseshon un punto tras di Barcelona. Awor aki manera mi ta wak e kos aki ta bai awor aki, e ta bai bira kamin. Barcelona tambe ta den gran forma, su hungadónan ta ei bèk. Manera mi ta mira aki, e wega ku lo bai disidí atrobe ta Real Madrid kontra Barcelona. Ke men di, Esei ta te otro aina ei nos lo bai mir'ele. Anto einan mi ta kere e desishon ta bai kai si un di nan no laga nos bisa pèrdè den promé ku winterstop òf despues di winterstop aki promé ku nan topa otro. Ai ai ai, un madrileñonan ta kontento di nan alma we. Tambe mi tin algu pa bosnan. E lokual aki ta bai pa un hungadó di di Noorwegen. E ta Haaland. Haaland a kibra un rèkòrt den Premier League di hinka shen gol den ménos wega hungá ku tur esnan den historia di futbòl tabata a hinka shen gol. Ke men di Haaland ta tin mester di 111 partido pa el a hinka 100 gol. El a kibe rèkòrt, e ta esun ku a hinka 100 gol. Ke men di mas ku mas tiki partido hungá di Noorwegen e ta, ato esei ta hopi great pa e manera ki e tin e record ei i e ta hinka gol. Anto lokual nan ku mi kere haña hopi great ta e parti kaminda nan ta mustra tambe ku kua parti, nos bai un tiki anatomia tambe, el a Hinka, di e shen golnan ku el a hinka, el a hinka ku su kabes djeshete gol. El a hinka ku su pia drechi djesun gol i ku su pia robes el a hinka 71 gol i ku su heup banda di su riba su chanchana ei el a hinka un gol. Men di e manera aki ku tur parti di su kurpa e ta hinka gol. Bo wara bo kurpa kuné. Ke men di ha esei ta Erling Haaland. Ke men di pa bo sa ku ta un hungadó awor aki e ta hungando na na Inglatera. Ke men di super bon e manera aki ta. Nos bin bek. Nos bin Boneiru. Ahi buskele paso m'a kaba m'a hañele di donde ta donde ta donde ta donde ta si laga mi buske dus shownan wega di mañan a para. Ayayay ayay ayay ta kie kon aki ta. Ta bisa ki ora no bin Boneiru no ta notisia tristu so mi tin ku duna. Anto e koe mi ta haña laf. Mañan djabièrnè sinku di desèmber e wega a wòrdu pará. Djadumingu dia shete di desèmber si tin wega nòrmal. Esun wega ka para ku ta para mañan ei ta. Flamingo kontra Estrellas, ke men di shonnan ku bo ta tin pensamentu pa bai Stadion Antonio Trinidad maña anochi ku Dios su poder? Lubidá! Bo bo ta otro kaminda riba programa, bo ta otro kaminda pa bo move. Ke men di esei ta unu ku ya kaba e siman aki bo tin ku. Bo ta otro ko pa djadumingu ku Dios ke si wega ta sigui, weganan ta sigui esei mañan ku Dios ke Renny lo amplia mas riba dje. Ayey nochi tabata tin un gran partido kaminda ku einanan kaminda ku Vespo a gana di Young Boys. Ku skor di tres pa nada. Young Boys, Young Boys a bin tremendo ayera. Ayera tur hendenan ku tabata tin haña nan papelnan keda kla etcetera. M'a komprondé pasobra mi no a logra bai wak e wega di tantísimo kosnan ku mi tin di hasi, pero m'a haña un briefing hopi bon si kaminda ku Vespo a hunga tremendo, Young Boys a hunga tremendo, Vespo a pèrdè, tira hopi gol, pèrdè di hinka hopi gol, mi a komprondé. Anto esei tambe ta yammer, anto Young Boys yen yen di makamba, esei manera e presidente a bisa mi tambe ku nan lo bai hunga, nan ta bin stashèrnan nan ta. Nan ta bini Boneiru, anto dor ku ya di mes nan ta Hulandes, anto nan ta haña di IND nan ta haña pèrmit pa nan por keda Boneiru, e ora nan por hunga bala den moment e e periodo ku nan ta kore stage. Esei tambe ta un bon kos ku nos por manda buska foral nos ekiponan ku ta ku ta falta di hungadó ku tin hopi tiki hungadó ku nan tin problema nan por traha asina ei ya e kompetisi ta bira un tiki mas bo sa fuerte paso un ta dushi pa bo yega wals riba un tim pasa bai asina ei nos bisa bo ta bon bo ta bon kaba. Bo no ta dje bon ei, bo no ta sufisiente bon pa bo sa. Bo mester hunga kontra ekiponan mas duru, òf ekiponan mester bira mas duru. Anto e ora ei bo nivel di bo kompetis tambe ta subi. Bo mane, paso bo mira e score prome ku Young Boys a perde kuné kompará ku e score djayer anto kontra un Vespo ku ta bayendo riba e ta den lift e momento aki mi ta bisa Young Boys ta a duna bon bataya kaminda ku Vespo a logra gana nan ku un score di 3-0. Bunita gol di Gigio. Gigio ta ahi ainda man. Kiko? Gigio bo ta ei ketu bai. Hopi bon, hopi bon. Hopi hende bisa Gigio bira grandi, Gigio kiko. No ta bèrdat. Tin ora no, tin ora esaki Roy Dortelina a bisa mi kos aki. E no ta kere den bieu, e no ta kere den yòn. E ta kere den esun ku por hasi e trabou. Ta bèrdat ora nos mira mundialmente. Nos mira un Roger Milla di Camerun cu 40 aña ta subi hunga un mundial top top gana Argentina tambe hinca gol gana pa Argentina ke meni ta uno awor otro aña cu Dios ke nos ta bay haya dos cu edad grandi cu ta Nan bai ke men di ku nan logra bidi salú, nan bai otro aña ta Messi, ta Cristiano Ronaldo, ke men di nan ta hasiendo e trabou te ainda. I coachnan ta buta nan pa nomber, pa kalidat, pa nan kwaliteit, pa nan karga e team, eksperensia. Ke men di e kos ei, ami tambe a bin ta kere den dje ku semper semper lo ta bon pa bo mix un team ku talento, jongeren, anto ku e e e e e ke men di esun ku ta ku tin tur eksperensia, e rutinei manera nan a bisa, pa e por guia e muchanan, guia, manera bo ta mira ora Portugal ta hunga. Cristiano Ronaldo ta hasi kos ei masha bon mes. Ke men di e ta guia tur hende. Guia nan, bo ta mira ku nan ta un miyon tambe pasobra nan ta tende di dje pasobra e ta un e ta un komo si bisa legenda mes mes. Ayer anochi. Nos tabata tin e bishitantenan pa a mira e wega, ku ta adulto a bai 102 hende a paga pa mira e wega, zestig plusser, 21 mucha, shete a paga pa mira e wega, un total di 139 hende a paga pa mira e wega di ayera. Sorry, 130, despensa, no 139, ma 130. Anyhow, ya, e ta, e ta, e ta apsetabel, e ta, e ta great. Dus ku nos wak di bin bek awor aki Vespo tin tres hungá i tres ganá, ke men di nuebe punto sólido na kabes ku bon gol, bon aferahe gol tambe bon hinká, ke men di nan ta nan ta den drive awor aki I laga nos spera ku tur kos sigui bon pa aki ratu na kaminda hopi bia tin konan ta bai robes, laga nos spera ku nada no bai robes i laga nos spera ku den parti manera awe mi ta anunsiá, mi tin ku anunsiá ku wega ta a para pa mañan e konan aki ya. Nan ta un tiki ferfelu, djis aki den lat tin dos wega awor aki pa bai hunga, ata bon por haña fecha, ata bo tin ku buta fecha prome ku tal wega, e konan aki ta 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 nan nan ta trese mas laga nos bisa desunion, mas problema ku nan ta trese solushon. Awor e pakiko ku ne wega a para mañan esei no seka mi e no ta e no ta konosí. Ke men di, Mi no ta bisa nada ku mi no ta konfirmá ku e ta asina. Dus, mi ta hañ'é fèrfelu sí, pero yammer. I pa mañan dus no tin wega. Ayayay, shonnan, pero wikènt awo? E e, warda bo kurpa wikènt, Paso weekend ta bay tin e gran final di Liga Bala Bala. Erika bo tey prepara paso weekend to ta bay tin e finalnan. Ayayay bo tin weekend final ta di djasabra 6 di december. E weganan ta cuminsa 5 or te 12 or. Bo ta haña e promé e promé wega ta tuma lugá seis or. kaminda ku United's Girl ta enfrentá Ho Bon. Despues bo tin pa shetor Rincon Vets ta enfrentá Deportivo. Anto despues pa ochor nos tin Tera United kontra Champs. E e, ami tin gani sa. Randy, laga nos sa algu. Abo ta mas miyon den e parti ki bo tin tur e parti den bo kabes. Ke men di bo ta haña kampion liga bala bala ta bai entre Terra United i Champs. I bo tin tambe e kampion Mi Deporte 94.7 FM. Ò mi tende, skeiru nòmber ta keda skeiru. Esei ta bai entre Rincon Vets i Deportivo. Bo a mira ken ta bai bira esun e kampion di Mi Deporte 94.7 i kampion Kopa Fraps. Nos ta bai haña United Girl kontra Hobon. Yo laga mi ta pidi pa e mucha muhénan aki. Mi ta na fabor di e mucha muhénan, United Girls. Pero ya, mi a mira nan kore no. Nan tin nan ta kore hombu hombu riba tereno. Mira aki, e kos ei ta hopi great. Nos tin e máksimo goleadornan. Bo tin di Champs, bo tin Jason Pourier di ta na kabes ku seis gol hinká. Bo tin di Deportivo Aaron Rosario ku kuater gol hinká. Rincon Vets. Bo tin Steven Mercera ku kuater gol hinká. Tera United, bo tin eiden bo tin Hein Lommersen ku skor el a skor tres gol i di parti Deportivo bo tin Juni Domacassé ku a skor tres gol. Ke men di ora bo mira Deportivo Tin dos hende ku ke men di riba e e top un dos tres kuater sinku aki ku ta ku ta un tin tres gol un tin kuater gol dus esei ta hopi bon aha dus liga bala bala nos tin un oyente na liña oyente bon tardi bo ta den aire. Rey Finis, kon ta ku Renny Winklaar? Oh, Renny, ki tin, ki tin? Nos ta ei, nos ta ei, sí, bo tende bo papia di Liga Bala Bala, si manera bo ta bisa ei. Djasabra ta e finalnan ta tuma lugá. Sí. Tin ta bai tin tres wega pa saka e diferente kampionnan di diferente di e kategorianan. Den e parti ku bo ta nan ta hunga pa e parti di Kopa Ryan Frans ta bai entre e jefrounan United Girls kontra Hobon. Korekto. Bo tin e parti ku ta hunga pa e Kopa di Bos di Boneiru ku ta Rincon VA 50 Plus kontra Deportivo. Bo tin e final mes ku ta bai pa e parti di kampion Liga Bala Bala. Ku ta bai entre Tera United i Champs. Banda di dje nos tin ku bisa kaba durante di e torneo e weganan ku nan a hunga kaminda nos a wak kua ekipo a klasifiká na promé lugá den e weganan ku nan a hunga. Nos tin ku bisa ku Rincon Vest a bai ku e premio kaba e Kopa Wòti. Nos tin Kopa Wòti pasobra ku kaba na promé lugá di e parti ei. Nan a gana e parti dor ku nan a kaba na promé lugá riba e tabla. Bo tin premio pa e ekipo mas disipliná. Tambe ya nos tin un bista kaba e posibel ekipo ku ta mas disipliná. Ta mañana djasabra nos ta kabe tune up wak en bèrdat ku nan ta e ekipo mas disipliná. Bo tin tambe e parti di mion goleador i tambe e mion keeper. Anto bo tin premio tambe ku nos ta saka. Tambe nos tin bista riba e hungadornan posibel pa bai komo MVP, e hungadornan mas balioso di henter e durante di henter e torneo tambe. Esei ta loke ku ta bai tin djasabra. Renny, mi ta mira aki ku Rincon Vets ku abo mes, bo mes ta hunga den Deportivo of den torneo aki bo no ta hungando? Bon, m'a hunga den e torneo, bo mes sa mi ta den dos pechi, mi tabata esun ku ta koordiná riba tereno ku tur ekiponan. Zorg pa tur kos kana na ora, wak pa tur ekipo ta ok ku nan hungadornan, tur kos. Pero banda di dje mi tabata hungador tambe di ekipo di Deportivo. Anto einan mi ta bisa mi ta tin dos pechi bisti. Anto, pero komo hungador di Deportivo mi ta simplemente hungador. Ke mi mi tin ningun influensia, mi ta tin ningun influensia riba e parti di loke arbitonan ni loke mesa, esunnan ku ta na mesa ku ta atende ke parti ei, ningun influensia riba nan. Ta subi ta subi un bala, kla. Asina, el a bai e torneo a kana den bon ambiente, el a kana hopi bon serka tur ekipo te kaminda ku nos a aki aya semper bo ta haña den e tipi weganan ora bo pèrdè nunka un tabo ta rèfri pero eseinan nos a konosé nos ta biba ku nan nos ta hopi kontentu ku e tim di rèfri ku a kompañá nos durante di henter e torneo. Pa e trabou ku nan a bin ta hasi p'e e tur kos por a kana na ora, kaba na ora, tur hende promé ku diesdos or sigur sigur por a bai nan kasa. Dor di djasaber ki tambe nos ta premirá ku ta bai bira mesun kos, kaminda ku e ekiponan lo hunga nan weganan i na final tur hende ta haña nan premionan, nos por sosialisá, enjoy un ratu i bou tin kushina i un bar. Nos ta zorg manera semper un muziek tambe pa bo por distraí e bounan. Asina pa nos sera un e periodo di torneo Liga Bala Bala pa prome bia organisá. Sigur sigur mi tin ku yama un danki na hendenan di Flamingo parti renter ku a duna nan aporte, Bos di Boneiru, nos tin hendenan di In de Mond tambe ku a duna nan parti, FFB tambe sigur mester gradisí FFB, so sinta pa FFB. E no ta e kosnan aki no por kristalisá, anto tur otro en kantidat di hende ka duna nan aporte riba esaki, sigur Erika inkansabel, bo mes Rey, e team di Bosi Bonaire atrobe, sigur sigur. E mende e ta e ta algo hopi grandi, hopi great, anto kisas otro aña mas pronto ku ta posibel. Nos lo bolbe wak ku por organisá otro torneo atrobe. Renny, mi ke bo splika un pida kos. Mi ta mira bo tin kampion Mi Deporte 94.7 FM i bo tin e kampion, bon, kampion Kopa Fraps, e ta duidelijk pa mi. Awor kampion Liga Bala Bala. Esei kon kon bosnan a yega na e parti ku bo ta buta Kampion Mi Deporte 94.7 FM i Kampion Liga Bala Bala? Kon ki ta e pensamentu tras esaki? Ba, e pensamentu ta bini for di e palabra liga, e palabra bala bala. Ora bo tene e palabra bala bala bo sa ta ekspreshon di ken e ta ku ta di Walter Merenciana ku no ta huntu ku nos mas. ku ta un di e outornan dje programa di deporte ku ta pasa na Bos di Boneiru. Anto e torneo yama, nos ta yama duna e nòmber Liga Bala Bala na honor di Wòti Emerenciana. Anto ta p'esei den e torneo tambe bo tin un Kopa Wòti. Anto p'esei el a bin, anto di mes bo a yega na e parti final bo ta yam'el e kampion Liga Bala Bala. Anto meimei dje ta tin un Kopa Wòti, den kaso ku el a bai pa Rincon Vèrs dor ku nan a kaba na promé lugá. Den e simannan ke weganan a hunga, e idea tabata ta pa tur team hunga kontra otro, anto esun ku kaba na promé lugá ta pero pa motibu di tempu nos mester a kòrta den e fechanan, anto nos a tene te na kuater kuater partido pa kada team, anto wak esun ku kaba na promé lugá ta haña e kopa Wòti. Anto esunnan a klasifiká, anto riba bin haña e kuater ekiponan ka klasifiká a bai hunga weganan di semifinal pa bai pa bai saka pa yega. Esunnan ka klasifiká mas ariba a klasifiká pa bai un semifinal pa bai saka e dos finalnan pa hunga pa kampion Liga Bala Bala ku subkampion Liga Bala Bala. Anto e pèrdèdornan di semifinal eseinan ta bai hunga loke nos konosé komo tres i kuater lugá pero nos a duna e nòmber eseinan ta bai hunga pa Kopa Bos di Boneiru. Anto komo ku nos ku nos kolega eks kolega tambe Ryan Frans tambe a traha den e programa di deporte ku tambe anto dor di esei ora nos a hasi na e tres ekiponan ku no a klasifiká den e kuaternan nan a klasifiká pa bai hunga pa Kopa Ryan Frans. Anto einan baña ku siman dos siman pasá tabata tin e parti di semifinal di e parti di Ryan Frans kaminda bai entre. Hobon i Ariba Peru, paso ya ku e mucha muhénan a klasifiká kaba dor ku nan ta riba e stènde nan a keda na di sinku lugá, nan a klasifiká direktamente pa bai hunga p'e kopa. Anto e ora mester a saka un ganador entre Ariba Peru ku Hobon, for di djeinan nan a bai nan ta bai e ganador ei ta bai enfrentá e mucha muhénan. Mi tin bisa e muchanan e mucha muhénan nan a partisipá ta promé bia na Boneiru. Den e kategoria di hende grandi ku bo ta haña un tim di dama ta partisipá den un torneo kaminda huntu ku hende hòmbernan. Anto mi ta bisa ku nan a duna bon bataya durante di e torneo, tabata un eksperensia pa nan tambe. Anto mi ta sigur ku den futuro nan lo ke ke sigui partisipá den tipo di torneonan ke mester ta bon pa nan mes tambe pa nan desaroyo di futbòl mirando ku no tin hopi tim di damas na Boneiru. Anto bo sa bo sa lokual ku mi a mira tambe sorry si papia bo. Si mi ta haña di nos parti nos lo tabata deseá pa e otro tim di dama ku ta esun di ATC tambe partisipá pasobra ta bon pa nan desaroyo. Hañando experiencia for di hende di hende hombernan grandi 50 aña cu a hunga bala na nivel di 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 nos campeonato den pasado anto bo por siña for di nan tambe riba tereno y e ta bira un parti di un competencia bo tin bo tin resistencia pa ora cu bo bay hunga afo bo sa caba kico ta e tipo di resistencianan cu bo por topa ora bo topa cu tin damanan di bo nivel pafo. Esei ta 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 idea di henter e torneo Liga Bala Bala pa trese un team di dama tambe pa participa. Mi tambe ta haña leuk, hopi leuk ku nan a participa. Mi a mira nan tremendo, e mucha hombernan tin ora nan tin ku wara wanta duru pasobra nan tabata hunga gewoon fors fors ku nan. Ke men di esei mi a haña hopi great. Bo ta bisa eh eh, bo a mira. Se Renny. Sí, bo a tende bo papia tambe wori over di e wega di mañan ka para. E wega, nan ta usa e palabra para, pero eigenlijk e wega, e wega no a para. Nan a cambia e fecha di e wega. Sí, nan a cambia e fecha. Nos ta bisa nan a pospone e wega. E wega no a para, pasobra e wega no a cuminsa te pa e para. Den e comunicado sí tin para, tin para. Sí, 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 sí. M'a mir'é tambe ku ta asina. Pero informacion ku ami tin ta ku e dos ekiponan ku mester hunga mañan, hunto nan dos a traha un karta pa FFB pa nan por a kambia e fecha di mañan pa un otro fecha. Mi no sa kiko ta e motibu eksakto, pero ya, mi ta kere esei lo ta algu ku FFB a hora e petishon di e E dos ekiponan ka traha e karta huntu pa nan por a kambia fecha. Di otro banda pa mi sera, pa mi hasié muchu largu mas tambe, di parti di Sí, e parti di tambe mi kier a gradisí tantu FFB tambe komo e ekipo di Arriba Peru e manera ku e dirigentenan huntu ku FFB a atendé e parti di e suseso ku a tuma lugá djadumingu. Caminda cu riba Peru a manda un carta, nan haña un contesta rapido tambe di parti di FFB, anto cu a yega na e conclusion FFB a pone e motibunan kico por a sosode y cu nan ta bay schedule un otro fecha pa e wega entre Ariba Peru cu ATC tuma lugar. Mi ta kere esaki lo bira un les pa nos tur dos, tanto Ariba Peru y tambe como FFB, pa sigui traha hunto y purba na mehora E tipo di situacionnan cu ta presenta aki pa den futuro nan no sigui ripiti di e forma aki. Ok. Renny, danki. Ora bai laga nos aki. Mañan bo mes ta ei, bo mes por caba amplia. Bon? Ok. Sí, probablemente mañan lo mi tin chance grandi cu lo mi tin Patrick Mariana di Vitesse cu lo bin papia over di ekipo di Vitesse den e programa. Ok, bon. Danki Renny, te mañan ku Dios ke eh. Ok. Si shonnan, nos a yega te aki i te mañan ku Dios su poder ku kolega Renny Winklaar. O miras, o miras, bo mesa ta merdia aki ta ora di come, tin hende a come caba pero hopi ta bay break 12 or ki meninan ta comiendo, pero si bo no a come ainda, si bo ta break un or pa dos or, bo por come ainda, ante esey bo ta baciele seca o miras, o miras tin awe pa bosnan, cabrito stoba, esta dushi, steak di weya. Abo tambe ta tremendo esey ta baca. Pa pasta alfredo galiña ke men di super dushi sho nan ta ko dushi so tin. Nan tin pasta alfredo di cabaron, nan tin di galiña, di cabaron, tur bo por haya cu aros blanco, batata fresco hasa, batata fresco hala of machica, Tambe ku su batata fresku halá, ku su spinasi, ku su popòi. Anto tambe bo tin bèrdura herebé òf salada bèrdè. Nan tin tambe galiña, pòrchòp i lomito hasá pa bo skohe ku tur esakinan. Bon, bo ta bo ta bo por yama Omir sa number di telefòn shete ochenta 28 80. Anto Tambe nan ta tin e sistema di delivery, e sistema di delivery e ta bai via EAA Transport, esei bo ta yama nan na numero telefon plus sinku nuebe nuebe, shete nuebe seis, binti ocho, binti seis, anto kòrda ku ora nan delivery bo mester bin ku e paga e kontribushon ei pasobra Ya, bo mes sa, auto no ta kore riba awa awendia, ta riba gasolin. Nan ta kore, ke men di gasolin a bira karu, bo tin ku paga esei. Ata, webu, webu, webu di Punta Blanco Chicken Farm. Bo tin einan, bo tin win, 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 win di Punta Blanco Chicken Farm, win webu. Win tin tur webunan den tur establimientonan na Boneiru. I win a bisa, tende kishonan. Bo por kumpra kos tur kaminda ma kòrda sostené nos hendenan lokal, sostené empresanan lokal i Win ta un di nan. Win ta bende tambe tres galiña pa solamente dies dòler, shownan. Win tin tres galiña pa dies dòler. Anto Win su number di telefon ta shete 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 sinkuenta diesdos. Ey, yama Win, aynan bo ta mira kiko ta pasa. Ai ai ai, tende ki O Bersi Group Bonaire, situá riba Kaya Grandi, telefon shete djeshete, ocho shete kuarenta i unu. Nan ta ofresé bo tur tipo di kopí, tambe nan ta vergroot, hasi potrèt grandi, hasi bent bo stesis, tur kos nan ta hasi ku tin aber ku papierwerk. Ai, bo tin kos pa hasi? Pasa serka nan. Bo mapa di kas, nan por doblik'é, nan por hasié grandi, nan por hasié chikitu, A vier, A drie, A vijf, tur nan por hasi nan. Anto esei, manera nos a bisa, nan ta keda riba Kaya Grandi diesdos, e number di telefon ta shete diesshete, ochenta i shete 41. Hey, mi container a pega! Na unda? Esei ta interesá ta na unda. Úniko kaminda ku bo mester ta Ei bo tin ku yega, nan ta solushoná tur problema pa bo. Esei ta Rocargo Services Boneiru. Nan ta situá riba kaya Industria 12. Nan number di telefon ta shete 17 6502. Nan ta yuda bo trese bo karga i transportá tur bo konteiner, tur kos ku bo tin te na Boneiru riba waf. Yama nan, yama nan, shete djeshete seis sinku sero dos. Ay shonan, tende ki Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano i tambe Willy ta ofresé bo 24 ora di dia for di shetor te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu. Servisio pa chupa perput Tambe laba bakinan grandi. Tambe nan tin nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer. Yama nan! Yama nan na number telefon shete ocho seis, 25 55, tambe 785, 37 02 i 700 64 79. Mira aki, telefon a kai. La kibra den banda. Pantaya bai bira pretu, blanku, shinishi. Pantaya bira manera kai spenra. Ai, ta un problema serio bo tin. Pero pa iFix Technology e kos ei ta ñeñe. Tende ki yega bo ta yega einan na iFix Technology, nan ta situá na Hanchi Ambuana. Ta ofresé bo tur marka di telefon i iPad. Tambe nan ta drecha tur tipo di telefon. Tende ki yega bo tin ku yega seka nan na Hanchi Ambuana. Esei nan number telefon ta 786 33 33, 786 33 33. Ayayay shonnan tende ki december ta den ki dia ta ta yegando. Rey Fireworks ta sende. Nos tin tres stand e aña aki. Rey Fireworks tin su stand na Rincon den su kunuku banda di Stadion Antonio Trinidad na Cocorobi. Tambe nos te ta na stadion te pariba shownan, stadion di playa ora bo sube parkeerplaats bo ta kita rechts bai pariba eynan ta Rey Fireworks no otro caminda bira nos ta sigui Mamporia puto New Amsterdam Tanki Amor Tur e bario ei banda di Les Indian Ballpark rei ta bai te den bo kurá. En ta warda abo bin seka dje e ta bai aserká bosnan. Barionan yega, yega. Anto si bo ke tira un show di vuurwerk nechi tur ora, kolo kòrá, blou, pus, ros, koloi oro, zilver, Bo tin ku pidi Rey Fireworks kòrda bon shete siman promé ku dia di aktividat ya pa no regla tur nos papelnan nèchi nèchi, ligal ligal pa kos kana bon. Anto si bo tende den anochi tiru ta bai bum bam bim no ta na Medio Oriente bo ta ni no ta Trump su barkunan ta bombardea Venezuela pero ta Rey Fireworks su tironan ta zona. Shonnan, bon tardi, danki pa skucha i te mañan ku Dios su poder ku kolega Renny Winklaar. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete diesshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi Edward, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan. E ta bon, hopi bon, e ta come bon. Den truck riba Malecon Color Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi kòf na beef. Tin carni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi pisca, he e. Johnny Cake y seafood, Johnny Cake y karkó, Johnny Cake cu rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta cla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Wapa e, pa wapa e. Hopi nos tur a warda pa wap un dushi simada. Wapa e, pa wapa e. Brasa otro mane famia poco poco nos ta bai. French toast, here we go! Pa wapa mi simada, wapa mi simada. Yupi! Awaseru! Nos sanguri dengue, zika i chikungunya te fiesta pone webo! Aha, pone webo den kos no tapa ku awa den, mane tayer, cup, boter, potoshi den kura. Kita nan si bon ke nos pone webu. Nos por pika bo duna bo dengue, zika of chikungunya. Awaseru kai kai! Wak pa bo no yora malai! Bo ke sa mas? Bishita www.bonairogov.com slash sangura. Esaki ta un mensahe di GGD Boneiru. Boneiru, E container cu productonan di limpiesa a yega directamente fo'i Republica Dominicana. Probecha dje prijsnan di e oferta cu tin tur e dianan aki. Desinfectante pa vloer, un galon pa solamente tres dollar 50 of ca di seis pa 21 dollar. Mei galon pa un dòler 75 òf un kaha di seis pa dies dòler 50. Clorox Axel grandi tres dòler 50 òf kaha di seis pa 21 dòler, chikitu un dòler 75 òf seis pa dies dòler 50. Suavisante di shen ons solamente pa seis dòler 50. Habon pa laba tayó 12 ons pa un dòler òf kaha di 24 pa 20 dòler 64. 26 ons pa dos dòler 35 òf kaha di 12 pa 28 dòler 20. Detergente Axel di sinku liber solamente dies dòler. Pronto lo yega otro container ku mas produkto pa bo. Pa mas informashon yama Bonaire Energy Company BV na seis nuebe shete, 25 diestres òf pasa personalmente na Kaya Somontuno 31. Don Rafael Santana t'ei pa sirbi bo pura promé ku nan kaba. Danki pa a skucha nos, boso aporte bal un mion di danki. O bon Señor nos Dios, tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru kopi amor ta deseá boso nan tur un felis Pasku i un prospero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps cuatro di december. Prome lugar un abrazo fuerte dushi pa mi nieta cu awe cumpli aña. E sa caba cu mi a manda su felicitacion p'e y desea hopi macuto y salud y sabiduria pasobra ta un di e nietanan cu cu tin mesun manera di pensa di mi di no acepta y no doblega pa kos ku bo mes por hasi bo mes. E ta e ta e ta e ta rebeldiá kontra dje. Lo kost'é, bo a bis'é tambe, lo kost'é hasta kisas a kostá bo bo trabou. Pero si bo ta kere den dje, no laga sigur sèn ni nada dobla bo rudia. Laga bo konsenshi ta bo guia den bida, anto keda kere den bo mes. Awe djaweps. Nos no tin niun hende komo invitado, mi a pidi Rey pa sintu rat. Dikon? Pasobra hopi hende no sa kon mi ta traha mi programa. Nan ta yama mi tin bia mi ta tira piedra skonde man, asina nan ta yama mi. Mi ta hari, pasobra mi ta purba siña hende pa pensa su mes. Wak tras di loke e meneer ei ta hasi, ki tin? Ki tin tras di, pasobra nos ta un maskara, no? Abo ku mi ta un maskara nos tin. Anto ta bisti na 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 abo ta bisti na kòrá awe, ami ta bisti na krèm. Pero paden tras di e koi tin e hende Rey Finis. Tin e ser humano Nochiwel. Purba desifrá ken e ta. Purba desifrá kiko e su mensahe ta. Kisas bo no ta di akuerdo kuné, kisas bo ta di akuerdo kuné, pero nunka husg'é. Dikon nunka husg'é? Pasobra bo tambe ta un karkas bo ta. Bo tambe ta un maskara bo ta. Bo tambe, patras di e maskara bo tambe ta un hende. Anto semper Bijbel a, e Bijbel a siña bo, no husga hende, pasobra loke bo husga hende kuné nan ta husga bo. No tira piedra mata un hende pasobra anto e ta bin bek, boomerang. No mata un politico Pasobra komo persona anto awe yora ku nan ta mata esun di bo. Taba kree, taba kree e esfera ku tur hende ta mata otro, karakterwijs, no mata fisikamente, no hinka ku chu, ku awe abo ta sinti doló ku nan ta mata esun di bo. Mi ta mir'é tur dia. Mi ta biba tur dia konsiente. Oké, pakiko e programa awe pa mi ta importante? Den e promé tres dianan, djaluna, djamars i djarason, esunnan ku a vòlg e programanan, mi ta spera ku nan a realisá ku mi a mishi ku tres tópiko masha importante. Djaluna, enseñansa i edukashon di nos pais, bosiferá den un direktora di di un instituto, Nilva Wout, ku ta direktora di Schoolbestuur Katóliko. Djamars, Yonchi Dortelina, ex politico, pero no como esey, no a trece, pero como un productor di cuminda pa garantisa nos existencia dentro di contexto boneriano. Y ayera un derecho fundamental di tur hende di tin un dak riba nan cabes, Ben Oliano cu tin cu traha cas. Tremendo. Hopi hende no a pensa, ami si ta hacié. Pa mi pa mi divulgá e nochi ku ta tras di e ka di e koki e koki oke eso bo ta kere si si e nochi tras di e koki ke abo ku ta skucha bira mihó abo ku ta skucha siña abo ku ta skucha bira kritiko no wak ku ta mi ruman ku ta mi primu ta esun ku mi stima no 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 bida tin reglanan. Bida tin prinsipionan i bida tin kondishonnan pa nos bida bira mihó semper. Des bo a duna tres, tin ta biniendo mas. I otro aña e ta bira pió pasobra otro aña mi ta bay prepará e komunidat na mi manera kon pa vota na binti 27. Un ta vota mas pasobra bo koló ta bunita. No ta vo, mi no mester. tipo. No, no mester vota mas pasobra ta mi famia vota. No vota mas pasobra ta semper ta asina mi tata vota. Vota despues ku bo mes a analisa ku e meneer, e jefrouw, e partido, e programa ta bai hasi bo mihó. Den bida. Ta mihó nos mester bira. Nos a sali for di ser humanonan den kueba ku pijl en boog. Bira hendenan ku ta sinta tras di un computer. Dus ta mihó so nos a bira to? Te ainda. Ke men e proseso e nos mester kontinu'é kuné to. Nos a sali for di katibu, kaminda ku nos tabata un kos, nan ta bati nos ku sla, te ku awe nos ta liber. Nos ta kompletamente liber ainda. So, ainda nos ta bou di kolonialismo neokolonial ku ta un otro pais ta administrá nos. Nos ta kontentu, mi ta tene tiempo mi sa, mi ta kontentu ku mi ta bou di Hulanda, pasobra mi tin hopi sèn. Mi ta penshon mes mihó. Ma no ta bo mes, ruman. Di e manera ei bisa bo, wak un ratu, di e manera ei bisa bo, mi no ta paga e AOV mas, bo no tin. Nada, sero. Kende bo tin kuminsá pensa ku bo ta keda dependé di e manera ei, òf e pais ei, òf bo ta kuminsá pensa riba bo mes. Anto tin bia ta bin señalnan for di e kolonisadó mes. Por ehèmpel, Hues Reinier van Zutphen, ku awe nos ta yama e ombudsman, ku tabata un hues na Antias, ta bisa stòp di papia di comply and explain. Papia di comply so. Kumpli, pero pueblo mester skohe. Pero nos ta bira riba dje, nos tende oyente ku a yama. Oyente ku ta lia. Nochi bon tardi, kon ta? Mi ta bon. Ku Julius Clarenda. Nochi m'a sinti mi Raka pa mi algu Danki kura. Dios, danki Dios, danki Dios. Sí hombre. Nilva di mes bo sa bo programa mi por falt'é ora ku mi ta echt ta mester falta pero me haña ku me haña mi yamaba papia di Nilva i a papia di Berno Liana i ta papia di Yonchi of e volgorde Nilva Yonchi Berno. Korekto. Esei tabata riba tera. Awor nos tin e doló ku ami ta sintá ku ne basta dia m'a kana, m'a warda, m'a purba di kontaminá, komo a bisa? Tene mi mes, tene mi mes pa no tin ku sigui bai, pero nos tin un un problema grandi den nos laman. Nos laman no ta di nos. Mi tin un problema masha grandi mes ku Stinapa. Mi ta bi, mi ta, mi ta hacié cortico, pero mi ta bay yega cerca bo pa nos amplia grandi riba e coki, por ta no pa mi logra loke mi ke, No, no, mi ta pero mi pa ta. a lo menos pa e pueblo sa kico ta nifica Stinapa. No haci no perde mi boto, bo a tende esey den hopi ocasion Sí, cerca sí, hunto cu Dela e, Noy. sí, corecto. Mi por a haña un yudansa, m'a cumpra un boto. E boto ei mi no por ankr'é niun kaminda den awa di Boneiru. Mi no por tira mi mes bui, mi no por usa e bui ku tur hende ta para riba dje pafó pasobra ta di turista, mi no por ankra riba e bui, ta un bui ku nan ta yama di dos ora, ke nan di un bo ta yega ankra baha dive, mi no por haña un bui. Ke kastigá pa minsá denter di pata cuantu tempu pasobra mi problema cuminsá ma tende cerca mi amigunan di laman cu otro ta wara seis aña caba tin ta wara cuater aña tin ta wara tres aña ke nan di mi ta risca di bisa cu mi lo no ta haña un bui tampoco cerca Stinapa mas aun paso awo mi ta bay drenta ke cos aki na radio cu tur caminda pa tur hende sa ta kico ta Stinapa. Nan di mi no por tira mi mes bui, mi no por angra riba e tres tipo di buinan ku Stinapa tin, anto mi por bai ankra na Kòrsou, mi por saka mi boto. Venezuela, Venezuela, por ejemplo, por si Maduro ta acepta pues si. Pero, pero, no si por ahí? Mi te, mi te, mi te. Ah, si. Ke men di esei mi ke trese dilanti pa bo ku tambe, pero mi ke Mi ta kere nos tin ku bai ampia hopi bo riba dje. Yes, mi ta aprecia. Anto no ta no ta pa broma. Awe mi tabata na na un departamento di gobierno, m'a topa bo casá. Anto m'a puntr'é cu si bo barco, bo boto ta mará ainda. Pa bo sa con mi ta preocupa cu esey. Esey ta un. Siman pasá na apertura na apertura di traspaso di Bopec Pa Sibeth, ku tur hende ta broma ta ken kua gobièrnu hasié ku tur e fanfaranan ei ku pa mi no ta no ta importante, m'a topa ku havenmeester. M'a planta dilanti havenmeester bo problema. Pachi, mi keda abri, mi keda abri mi tende na radio. Dal bai, dal bai, si, si. Ma, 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 dus loke mi ta mi ta ripití, atrobe ta ken ta sintá dilanti di e microfoon aki binticuatro aña. Hopi hende por ta por bisa kiko nan ke, mi ta mi ta biba na mi manera ki ta pasa den e komunidat aki. Awe meinta mi ta sinta un ora aki, ta fe ocho ora i meinta mi ta atende problema laboral so di hende individual ku ta wòrdu abusá. El a kuminsá ocho or na SZW, dje mi a bai na un doño di trabou pa intermediá, dje mi a bai bèk SZW, pasobra mi ta kere den duna e hende su balor manera e ta. Hopi hende no ta komprondé. Nan ta kere ku kada bia ku mi yuda un hende mi mester pidié un florin. Mi ke nada. Mi a bisa tur hende ku bin mi kas ku yuda mi ora bo ta sali, sali ku un soria, un sonrisa. Dikon e sonrisa? Anto eigenlijk mi ta kòrda riba Elvis chiga su su mama ku mi ta konosé pero ku a traha un un poesia anto e gai Vidal a kant'é tur dia un sonrisa. Dikon? Pasobra sonrisa ta ekspresá ki ta biba den bo kurason. Si bo ora bo sali mi kas Si bo bisa duna mi mil florin ku kara zuur, so m'a kobra bo. E ta satisfasé mi. Pero si bo sali fei mi kas ku un sonrisa signifiká bo kurason, bo alma a haña un, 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 komo mi por bis'é, un, un sosiego, un, un pas. Kisas mi yuda bo kompleto, pero bo a haña un kaminda bai yora bo doló. Hopi hende no por komprondé esei. Mi ta bis'é nuende por komprendé. Anto esei mi no ke pa nuende tene duele, mi no pa nuende haña sempatia, nada, nada. Esei ta mi. Ta mi so ta responsabel pa loke mi ta hasi komo tal, nuende mas. Bon, mi ta bin bèk riba Julius. Awe meinta mi ta sinta na un departamento, mi ta topa Julius su señora ku ta traha den e departamento ei. Mi ta, e promé pregunta mi ta yam'é, Julius tin kaminda di mara su boto òf no? Julius su boto ta mará ainda òf el a drif bai? I no, e di Julius su boto ta mará. Oké. Nos tin oyente? Oyente bo ta na lia. Sí, bon tardi nochi, Remy. Dal bai, Remy. Atrobe nochi bo programa no ta tremendo años tras di años. Tur lokual ku nochi ta hasi ta pa yuda nos na Boneiru pa kaminá pa yega na un mihó prosperidat. Skuchando Julius awor ei, hermano Julius, ku tur rason bo buskando bo derecho, bo no ta hañande. Pero nochi, bo sa kiko ta un tiki duro a bin na mi mente ora ta pasá mi yama? Pa dos motibu. Es un otro bin un bes aki, pero bai rapido. Pa straño ku pasa stena pa tai pa regla, pa ordu, ku mi no tin problema kuné, pero hasié korekto. Lokual ku a pasa na bin por ehèmpel na bo radio, lokual ku Julius a reklamá awor ku su derecho, Nan ta bin tòg sali di nan punt di bista ku nan ta sirbi pueblo di Boneiru. Nan no ta kinanan na bo radio ku ku mi ta gaña anochi, abo ta ei pa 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 bisa mi si òf no. Nan ta bin na bo radio, bai na otro radionan papia masha bon mes, nan ta ei pa sirbi pueblo, pa yuda pa pa lei kana manera mester kana. Pero kada bia tin sierto problemanan ku Stinapa su nòmber ta bin dilanti. Mi ke pa e presidente di Stinapa, trahadónan ku ta hasi nan bèst einanan. Bin dilanti i duna e pueblo su servisio manera ku un boneriano meresé. Por fabor! Mi tambe tin boto, mi tambe ta años ta pidi pa mas bui na Klein Bonaire. Stinapa ta bin dilanti ku no por pa subakuen di ref ku kiko ku kua, ku mi tin masha rèspèt pa e refnan ku piská, pero tin e lugá ku tin santu. Ta nan deber di buta un bui mas mihó. Boneiru ora ki nochi ta rondoná di boto Ku hopi otro mas jet ski ku ei niou hopi moveshon riba laman. Kuantu ta kosta? Bo ta dies shen nunka nan lo yega, pero kuater si no anochi. Mi ta eens ku Kuater bo. bui tin bota bo no bai na kuater bui tin bota na Klein Bonaire años kaba. Ami ta yama un abuso pa Boneiru, un abuso pasobra huntu ku havenmeester, huntu ku Stinapa ami kere Gobierno di Boneiru ninge usa ni e nomber di gobierno ayi pasobra dia ta daña. Ami sa flat. Enton ayi mi ke bai toca un bes aki tambe asunto di gobierno. Pero locual mi ke bisa hoy tambe ke sosten na Juliet, e tin razon, locual a bini na e mente awor pa mi yama ta sostena cu ta bini na bo radio, a bai na otro radionan papia masha bunito nan no ta sirbi pueblo asina pero ata un ciudadano ta reclama años caba berdad cu su derecho. Ta ken su falta? Mi ta bai, Esai mi ke. mi ta bai E purba otro splika atrobe den e konteksto. Paso, bèrdat Remy, bo sa, tur dia di nobo mi ta mira ku nos ta den un situashon ku nan hinka nos den Bo un no sa situashon, mas ku bai mi ta nochi. mi ta bai Laga mi splike, disca, laga mi nochi bo splike, papia. laga mi splike. Laga mi discaba esun otro anto nochi bo a Si, sigui si, si si, dal por bai, dispensa, dal no? bai. E otro un, mi tin un, mi a baha aki ku penshon nochi, mi tin tres luna kaba, mi no a haña e entrada di penshon ora mi bai na e lugar di AOV. Kiko ta resultá? Mi problema ta na e lugar ku bo tuma paspoort, ke mi leba volke. Burgerlijke zaken, si. Tin un stapel na burgerlijke zaken, burgerlijke zaken mi komand'é di hende dikon esun di mi anto mi a bisa mi sa otro, ami ta papia pa mi awoki. Si, si. Dikon pa nan dis double check ku mi no a biba pafó di Boneiru. Bo no ta komand'é ta un abuso e kos aki ta? Ah, na september mi a hasi 65, te awoki mi no kobra mi bai na mi puntra nan, mi no tin mucho interes di dje tampoco si pasobra ta un derecho ta, e derecho mi ta buscando, anto e derecho ai mi no por haña motibo papelnan ta pega na burgerlijke zaken, ah, Mi ta ki ta. abuso nos ta, ami ta uno, sin conta e stapel cu mi a comprende cu nan tin ainan di otro hendenan. Ba, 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 ba toca un te, tema cu awe me ainda ma atende. Dus mi por, Tun abuso, mi por de tanto reacciona aki, riba ta ken mi tin usa aki? Ta gobierno. Ja. Awe gobierno no ke pa usa su nomber, deputado no ke pa usa nan nomber. Ken carajo mi tin usa su nomber? Da sensa mi no tin ke mencionar of pa Papa di Roma, usa esun di Papa di Roma. Usa esun di Papa di Roma. Ja, Un tent no, cu 50, 70 hende bo de tent, ma net ta ta bestia nan ta trata den No lugar. cabrito. Bo yega na nan sistema down, sistema ta down. Ma carajo ki dia yega na un deputado of gezaghebber cu e chuba e drecheka pa caba. Poco dia mi a papia palabra malo y nan mi a pidi despensa despues mi no ta por mas. Ta un abuso pasando lugar aki, un abuso grandi. Para cu Remy papia, Nochi papia, un dos papia, un ta yega leu. A bin eleccion, ma no a bisa oye ami bin e programa ku bin ma no bisa. Ami lanta patriotiko pero mi no a muri patriotiko. Abo sa ta na kai partido bai pasobra mi ta mira derecho di Boneiru, un ciudadano manera Remy ke mira Remy i masnan komo boneriano bai dilanti. No a abusonan ku a wòrdu hasi awor aki anochi, tantu den duna mi permit pa tereno, duna mi kiko, tur kaminda tin un problema awoki, tur kaminda. Awor ta Remy so a mira, ta anochi so a mira. Julio ta kaba papia ku tur su derecho komo boneriano, pero ki dia Julio su bos a yega, kaminda sa yega pa e por wòrdu haña un yudansa. Ya. Nochi ku awor bale bisa tur esun di bevolking ki ta un tristesa ku ta trahadó mester buska trahadó bute nan. Ata nan bai Hulanda kada rato bai pompa na Hulanda bisa nan regla kiko ki boso a regla na Hulanda ambo so a gaña pueblo aki. Pero ami so no hasi nada mi por papia pa buska solushon so ami ta solushon mi ke. Nos ta e papia si. Un kos ke mi di bo, nos ta e papia. Si bo sta e papia nan ta hari. No, no, no. Mi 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 no, nos ta sopi, nos ta papia, pero e e mi ta yega solushon. Pasobra bisa nan bati nan boka, ami ku bo ta bati boka, pero no, e solushon nos ta buskando, si no mi ta bin papia. Ya, mi ta Si kos ta isku. bon, mi ni nada mi bisa ke na na kos no ta bon, ta bisa mi bini toka mi na mester yudansa, ku mi ku mi por duna mi aporte, bisa mi, mi por duna mi aporte. Ok. Danki Bon, Remy. danki nochi. Danki Remy. Ba, ba mira, na un kos mi ta mishi kuné, e ta hala, anto e tin nada di aber ku mi ta kontra di di e partido ku tin awoki, ta dos aña so el a sinta. Ta interesá mi kon ei. Ta interesá mi ku un hende ku ta pone su mes disponibel pa guia pais, tin ku atendé ku problema. Si e e tin otro manera. Natural su su a manera di atendé por ta dura un tiki, dura otro, pero e mester duna mi e impreshon ku e ta atendé ku e problema. Laga mi kabe ku e Julius bisa meneer wardami un minuut. Dus ora mi a kabe bisa esei, dia di e traspaso mi a papia ku havenmeester. Hopi hende no sa, awa rondó di Kralendijk aki no ta di Boneiru mas. Bo mira como a keda ketu? Sí. Bo tambe a keda ketu, no? Mi tambe a keda ketu. Bo ta realisa? Sí. Bon, ya. Esei mi a laga pasen contigo pa mi E sa awa ku kiko tin nos den e ta playa aki no ta di Boneiru. E ta di? Hulanda. Hulanda. Bon, esei ta un. Di dos, bo tin un havenmeester ku tin ku regla Kon kos ta move den nos haf, laat mi haf, e bahia di Kralendijk. Pero ta Stinapa ta hacié. Stinapa Ni digo e hacié. havenmeester ni nada bisa? No, no, nada. Ma e havenmeester pa ken Pa loke ta trata buinan Pa no. Boneiru of Pa pa bui, pa Hulanda? buinan e nada bisa. Mi ta bolbe bisa y mi ke splica, stop di keda bisa cu James Kroon Rotonde es un otro diputado cu otro co ke la haci. Bin sinta hunto realisa den kico nos ta, kico nos ke bay p'e. Nos ta bezig ta bringa cos, anto e grupo cu tin mas poder cu nos ta domina nos sin nos mes sa. Yonchi ta trece, Trude ta kore ku e. Wat ta Yonchi? Yonchi di ku ta MPB ku UPB a bende Boneiru. Ok, MPB ku UPB a bende Boneiru. Anto kua? Ki ora e otronan ta sinta bisa no bende Boneiru mas? Pasobra nan tambe ta keda ketu. Nan tambe ta komplise. Pero ta usa esun di Yonchi, paso den nan kurason nan hamber ta pa ataká e otro òf pa defendé otro. Si wak Boneiru, Boneiru no ta MPB UPB. Boneiru no ta Demokrat M 21 ku ku Cyril Vrolijk. Boneiru ta pueblo boneriano ku a skohe pa e tin un mihó biba mañan. Si e lidernan, ken nan ta, no ta atendiendo ku nos nos deseo, nos mester yama nan bèk. Mi sinta na mesa bèk. Esun kos di Julius ei ta un problema serio. Dikon? Pasobra Hulanda, si bo ke traha mas bui, bo mester bai pidi Hulanda pa pone mas bui. Awor, pa kolmo, ta buinan ku hendenan lokal ku tambe a mira nogoshi, plaser den den yate, ta nèt nan awor ta wòrdu perhudiká. Mi ta mira ningun miembro di Konseho Insular, ni un, Dje nuevo nan ta tende loke nos ta papia, ta pidi un reunion bisa ban diskutié. Niun! Nan por rabia ku nan ke ku nochi ta fafelu, pero niun! Awor, Julius ta tresé pa mi na radio, Remy ta tresé pa mi na radio. Unda mi representante di pueblo ta ku ta bisa tende Bahia di Kralendijk ta di nos? Nos hendenan tambe tin derechi di mara nan bui. Nos hendenan tambe tin derechi di tin un slipway. Nos ta pleita ku otro, anto e kolonisadó ta sigui gana. E si tin tur kos. E si tin tur lugá kanti awa. E tin tur privilegio kanti awa. E ta bisa bo tambe abo komo Remy, bo no ta subi kanti awa, kanti playa bin pone ko'i drumi. E ta bisa bo asina? Anto nos ta keda, anto nos ta keda ketu. Nos ta keda ketu. Oyente bo ta na liña. Ay no si bon tardi. Ay laga mi nek mi bida mi ta bin cansa. Laga cansa hende nochi amayente piscador mi ta metende e cos di Julie asi no bo curason no ta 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 laga nos bisa sangra nochi bo sa kico a pasa. Feliciano tin un kos ta bisa, Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa, tanto Fita muri bai. Ta tin dama balente, ta tin nochi, ta tin rumannan Eric, ta tin unda tur hendenan ka grita awe tabata ta Julia sabata uno, bisa ku Reminan tambe tabata uno. Un ta pa Betty na yama polis na buurtcentrum Antriol ora Henk Kamp ta sinta gaña un pueblo. Ta pa mi nan yama polis. Bonerianonan tabata bisa mi mi ta cobra uitkering, anto mi n'ke pa nan cobra. Awoki nan tur tin chupe ora nan caba nan lembe. Nochi tende no, e cos aki no e ta sigui pasa. Hopi hende ta bisa, esaki ta e short, e pelicula mes ta na caminda. Berdad nochi, nos ta bringa otro muchu tantu, nos ta kue kosnan ku no ta interesá kue na hasi na un tema, anto lokual ku Julius a trese dilanti, pasobra bisa un bia maña ti piskadó mi ta. Si Napa a kue e poder den su man, manera Maria Liberia Peter bisa, kuantu firkante meter despues di nos a hasi e desastre, Ta di nos bida di plama antiaso di otro Hulanda haya den su poder. Awor ki tin kon na Venezuela ku guera ku ko bunda tende Hulanda bisa nada. Ja. A manda bom mata piskadornan a hasi tur sort di kos. Ken a manda nos drenta den un struktura pasobra ku no ta tin otro kos? Stand the invitation. Pero e asuntu di cu Remy a papia di pensioen BS poko di ei poa Helen. Helen today ta tin seis luna. E cos ta revisa na unda ba traha paso Hulanda ta confia yu hende. Y esai Remy no ta tarea di Boneiru. Tarea di Hulanda trobe. Pensioen ta tarea di Hulanda. PCM di Harold Lenkersang a wordu konektá aki na nan. Mi tambe tin derechi riba esei. Nochi dor ku m'a traha na Sint Maarten, m'a traha na Kòrsou, bo mes sa, m'a traha na Bonaire, m'a traha. Nan ta buska tur lachi, tur bo ribirishi, tur bo kona. Seis luna, ami ta hasi nuebe luna. Mi ta eens ku bo, mi ta eens ku bo, Betty. Mi ta eens ku bo. Kere mi di kurason, mi tin ningun nada di trese kontra bo. Awe trobe. Bo amigu a lanta fe seis ora meinta, mi no ta gobierno, mi no ta miembro di raad, mi ta fe meinta sintá na SZW pa e tipo di kosnan ku ta bo ta kaba di menshoná. Awor ta bini mi splika bo kiko pa bo no pa bo komprondé ku no ta mi trabou, ta trabou di nos representantenan pa hasié. Anto pa mi trobe manera bo bo sa kaba basta dia mi no tin koló. Mi no tin koló. Mi no ke tin koló tampoko. Tur ku pidi mi, mi ta yuda. Dikon mi ta yuda tur? Pasobra pa mi ta Boneiru ta konta. No Demokrat, ni IPB, ni MPB, ni M 21, ni Seril Vrolijk. Pa mi ta Boneiru ta konta. E kos ku bo ta kaba di bisa di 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 penshun IB, si. E ta pasobra nos burgerlijke stand mester duna un komprobante ku Betty a traha tantu tempu na Sint Maarten, tantu tempu na Kòrsou, pa su pa su penshon i behes ta kompleto. Pero tin kosnan mas pió. Mi ta duna bo un otro manera. Den nos leinan bieu ta pará ku si mi ta kasá ku mi kasá Tini, anto Dios duna mi forsa pa mi pa mi biba te te ora mi muri huntu kuné, pero mi a bira malu, mester saka mi for Boneiru bai Hulanda. E lei bieu ta bisa ta te seis siman ta keda balido ku mi por hasi reklamo riba Destiny por hasi reklamo riba penshon di biuda. Si mi pasa tres luna mi muri na Hulanda tini ta haña un depshi. Tristu. Dikon? No ta tristu. Dikon? Pasobra na Hulanda si bo ta si bo ta malu na Groningen bo a bay cura na Limburg ta den Hulanda bo a keda. Tur hende a lubida cu nos ta riba un isla cu si mi mester bira malu mi mester bira bon mi tin cu sali fe dje isla. Pero no e no ta no e no ta discuti e cosnan ey. Ta ora cu e señora Bin se camina casa sindical of si el a bay segun politico mi no sa ta interesa mi tampoco unda el a bay ke conta su cases e ora e bista ta habri ma splica mi ta bolbe splica corda cu nos ta bini di catibu tabatin regla riba nos Na 54 nos a bira, entre paréntesis, liber. Pero ta e leinan di e kolonisadó a wòrdu di plaka aki riba. Nan no a nanse for di nos nesesidat. Ta p'esei mi ta keda pidi, mi ta keda roga, mi ta keda esunnan mas yòn ku mi sa, mi ta bai. Si mi tin ku duna kuenta di rason òf no, los lo mira despues mi mor. Si mi tin un telefòn lo mi yama bo sa. Pero ami ta bai. Mi ta pidi e yòngnan lanta para bisa tene ban sinta huntu. Anto mi ta ata e yòngnan den den Eilandstraat nan t'ei. Ata nan den komo diputado nan t'ei. Dikon nan no ta tuma inisiativa, dikon nan no tin e kurashi, nan no tin e pasenshi, nan no tin e boluntat pa bisa ban sinta huntu Kon nos ke Boneiru nobo? Nos ta keda bai den e meun ko, keda, bo ta e rei mi ta reklamá, Betty ta grita di dje, Nochi ta grita di dje, nos tin solushon, pasobra e kolonisadó no ta sinti ningun forsa pa e kambia. E ta tene nochi ta grita. Un hende ta puntra, e ta yama puntra, ken ta nochi? Nan bisa, nochi ta un homber ku tin programa na radio. E ta tende Betty ta grita. Nan ta puntra, ken ta Betty? Nan ta bisa, ta un muhé ku di Boneiru ku ta biba na Hulanda, e ta kobra onderstand, e ta hasi bochincha. Ta ken ta Clark? Ah, Clark ta un hende ku ta drumi dwars ora, e ta ferfelu. Ta ken ta Daisy? Ya, ta un hende ku ta ket. Nan tambe tin nan, kon ta bisa, nan antenanan. Pa nan buska drechi ta ken nos ta. Pero si nos lanta para komo Boneiru, Nan ta haña nan. Nan ta den. Nan ta den. Nan ta haña Mi ta kòrda e pelikula Spartacus. Bo ta kòrda ora nan ku e Spartacus? Si. Ora Spartacus no por a wanta mas, pasobra tur su hende nan ta muri. Anto nan lanta, nan di si si Spartacus sali awoki, mi ta pordoná bosan tur. Spartacus a lanta para bisa, I am Spartacus. Na momento ku el a lanta para, Tur e miyon soldadonan a lanta bisa I am Spartacus. Cu e nos o. Ok, oyente bo na lia. Nochi. Bisami. Nochi manera mi a scucha e programa di bo ki ta masha interesante pero un palabra mi tin pa bisa hendenan ki nan a keda hunga cu candela te dia candela kima nan paso hende cu hamber ta peligroso esei e uno. Ok. Hende ku hamber ta masha peligroso mes. Si, si. Anto un hende ku kier sa ku e por tin poder riba tur hende, Bo ta bai sa na final ora ku e pueblo pega riba bo. Shen shen. Paso ami a haña komo un mandatario nos no mester trata nos hendenan asina aki. Bo por vota pa ken ku bo ke, bo ta e ideanan pa sirbi pueblo. Anto si bo ta e ideanan pa bai wak koló polítiko, bo ta den. Ami ta kere. Paso, paso ami a haña awoki Boneiru a bira gewoon un free for all e koke bira pa mi. Un free for all. Anto kana di hende ta seki yena. Ora awa pasa hariña, no bisa ata ta dikon e gai hasi kiko òf ta dikon e muhé hasi kiko. Pero bo no sa ta kuantu kastigo bo a pone pasa an. Un rei mi ka traha semper di su bida awor pa kobra penshon, bo ta abusá di su konfiansa. Hende ta draidor, hende ta flip. Shegu, shen shen. Anto ora flip, no bin bisa ata. E ora no bisa nada, e ora ami ta bisa drechi ku el a hasi koi ku bo. Paso awoki nos tin kuminsá papia ku nan loud and clear. Paso ami ta me fadá den e sistema di e mandatario. Bon, danki. Ok, danki. Mi, mi ta kere bèrdat, ami ta, mi ta masha konvensí pa nos trese pas den Boneiru, anto trese un fundeshi pa bai dilanti ta nos mester sinta huntu komo Boneiru i mira unda nos tur huntu ta pensa meskó. Pasobra bèrdat ta. Mi ta sintié den kasonan ku tur dia mi ta bolbe bisa awe mi ta lanta seis or mi ta fe mi ainda ta kaso di abuso kontra e trahadó kaso di violá lei ami so por evitá mi no por solushoná mi por bai ku e persona mi ta yuda mi ta intermediá mi ta hasiendo mi kos mi ta mester broma no pero e kos mester bira un kos ku nos pais ten ku kambia oyente bo ta liña. Nochi despensa y tambe sorry despensa na boy nan y bo invitado. Mi tin un invitado aki. No, oh, mi kere bo tin un invitado No, amigo ta Rita papia, amigo Nan ta Rita. yama mi, ta yama e pueblo ta yama mi bisa mi nochi ta na radio. Mi ta radio tur dia. Si, tur dia, binti pico aña nochi. Ta berdad si of no? Si. Awel korekto. Mi a yega bisa bo ku mi a yega subi dilante korte. Si, si. Ta mi ke pa bo bisa e pueblo ku ta berdad si of no. No, e ta berdad, pero ban awor aki nos tin ku bai dilanti. Ban dilanti. Mi ta komprende awel keto. E Julius. E Julius no. Ah, mi ta gaña bo Julius. Mi ku bo a hunga futbòl huntu, ta berdad? Mi tabata hunga linksback, bo tabata hunga bolante. Ta por ta. Ablief? No, e Julius aki no. E Julius aki ta yu, yu di Jul di Rincon di Clarinda, Julius ta un mucha yong. Si, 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 no, kore, no, mi tambe a hunga bala ku e mucha yong nan. Ah, no unda bo hunga? Oh, si, si, mi a hunga linksback. Pero den kua Ah, team? bueno, mi ke sigui papia Ok, mochi ok, dal pache. bai, dal bai, Ata dal bai. ayi na me mi nombre ku un muley. Sí, pero Pero si mi ku ke te sigui pasa konta bo, mas a mi ta mul kere Jula, moto. Jula Awel Sananse, hasi mi entende. informashon, hasi informashon ato bo trae Sí, esa. pero mi ta kere Awo Jula tende, Sananse dia mi. Pero, nochi, don't worry, no worry, no worry. nochi tende. Mi ke hasi un pregunta. Bisa mi. Julius ta un yu di Boneiru. Sí. Ki mishi Mi n'ta gaña bo no nochi, mi mester di un bui pa mi ancra mi boto. Wak facil, pueblo, mi ke pa bo scucha mi y comprende mi bon. Dicon un estranhero ta haña un bui, anto ami cu ta yu di Boneiru no ta haña e bui? Mi ta bay corta bo mesora dicon. Ah, No ta bon, ok. estranhero su falta. Ke mi no bisa dikon e estranhero ta ña mi no. No. E pregunta mester ta robes pa drechi. Tur hende mester por tin derechi di haña bui. Korekto. Pero no por ta awor aki komo e yu di tera por ehèmpel haña poko sèn, kos a drecha, por fin e tambe por kumpra un yate, pero awor ke e ta kumpra un yate e por mar'é na un kaminda. Ta nifiká ku e desaroyo di Boneiru no ta pa e yui di tera. Esei ta e problema ku nos ta den. Anto, no, no, cu bo ta permiti mi? Dal bai, dal bai. Un no, tende. Bo sa kico? Akinan bo ta mira con e pastelchinan ta pasa. Pa komprendé, Mi no ta mi kere ta ni ta papia pasa p'e ibi, mi no ta kere gobièrnu ku aki no, mi no ta i mi kere ni no ta ta pasa. papia p'e esnan tampoko ku tabata gobièrnu mas di ocho aña. Pero mi ta bisa akinan bo ta mira kon e gobièrnu ta drumi, Sí, sí. usa e pueblo aki. Antobra duna estranheronan oportunidat pa bin krese riba e pueblo. Mi ta keda te aki now. No, but Si bo e tin pueblo rason. aki no ke habri su Dal bai. E wowo. laga rei tambe papia. Rei bisa bo kos, Luis. Nochi un kos a dal mi duro hoy. Ke ta, mi Awor amigo? bo bin bay mi ta puntra bo. Dikon e bahia e awa ey no ta di nos? Kon el a bai? Kiko a bai robes ku e nota di nos? Esei ta artíkulo diestres, bisa e señor aki mi por yama. E ta e último artíkulo den e akuerdo ku na binti dies, aprel binti dies, bintidos di aprel, a wòrdu firmá dor di gobièrnu di Boneiru i gobièrnu hulandes. E dia tambe nos a reclama, Betty a grita wori of grita, na mi duna su respet, el a mustra con ta tin gruponan ca lanta protesta, Dama Balente, Awor t'e Ora, Eric Oli. E ultimo articulo ey a firma cu Hulanda a bira heredero legal di tur loke tabata Antillas. Dus e parti ta di Antillas, anto el a bira. Sa, sa. Awor ku mi a keda henter Bonaire a keda ketu. Pasobra mi, mi no tabata sa Mi ke di pa, pida mi ke pa aki. bo so, pues. Mi, mi, mi no tabata Pero e sa di dia, pida e aki. dia nochi wela, nochi wela ku no ta boneriano a lanta den studio ku bisa. Bo sa kina a bisa nochi wela mi di? Bai Kòrsou bèk kaminda tin mas problema anto ta tin un hende a bis'é mas kruel bai ku chogogo anto si por si akaso e e sink mei mei mi no preokupa pasobra mi ta molestia mi pasobra mi ta komprende hende su emoshon pero lokual mi ta Betty ta hasié bruto awor Betty a bis'é chup'é lemb'é ami sinti hasié dikon no. Den mi kurason ainda mi tin e filosofia kristian. Ora ku nan a klaba e hòmber riba krus, bo sa ke el a bisa? Mi ke sa el a bisa, Laga nada, no sa ke nan ta hasi. El a bisa un palabra promé, Pordoná nan, Pordoná nan, pasobra nan no sa ke ta. Kiko nan a hasi. Pero no mir'é komo un palabra así, ta hopi profundo. Bo tin mag ofendé mi, pasobra bo no sa pakiko bo ta hasié. Bo tin mag zundra mi. Pasobra bo no konosé mi. Bo tin maki husga mi, pasobra bo no sa ken mi ta. Tur por, pero final di historia, si bo bai bèk mira kiko mi a bisa bo, kiko bo ta pasando aden, mi a bisa atrobe bèk ta yam'é chup'é lemb'é, ami ta yam'é chup'é lemb'é, pero bo ta pasando den dje. Chin a bisa e otro, drechi pastechi. Oyente bo ta lia. Nochi usa di come a bisa e chup'é lemb'é? Usa cuantu sla ami cu abo nan ke haña? No, pero nada. Kico mi mester bisa anto nochi? Wak. Hermie du bies na tres un cono. Si bo no conoce bo historia, bo ta condena pa bibete na morto. E boneriano ta condena pa bibete na morto oki. Pero ora abo sali pa nan, Na Hulanda nan ta bisa bo ta cobra onderstand paso bo no ke pa nan cobra onderstand paso mi ke trece algo dilanti ayera mi ta 50% cu Ben Oliana na momento cu el a trece dilanti nan ta bay trae casa riba cu abou el a contesta bo dicon nan ta ata nan ta bay biba Hulanda. Ta contesta pa contesta un hende un cultura cu no a custuma di biba den casnan bane bete a biba na Hulanda aki cu muziek paso e manera trece un cos mas balioso muziek cu tur e cosnan e buti e boliviano tin pasa custuma ke cultura ey ken bo a haci su muziek mas of beno a pensa bon kico el a contesta bo. No, ami si No, ta si ami bo si ta sa. tende bon ke el a kontestá. Mi no tin problema. Bes mi a kuminsá e programa awe ku e tres dianan aki, mi a trese tres tema ku mi ta bai amplia riba nan promé ku aña kaba, ku ta e temanan mas fundamental di eksistensia di e pais, di e isla aki, enseñansa, Awel si. enseñansa, produkshon di bo mes kuminda, anto dak riba bo kabes. Asina Palu, pero nochi tin un kos mas. Wak, ami tampoko no tin koloi partido, paso e momento ku mi ta ranka kibra, kisas hopi hende bisa mi mes, hasi mi mes ridikulo. Nochi stimashon pa mi isla di Boneiru a keda, m'a mira ku sodó di mi wela, Rei sintá enanan. Hopi boneriano a keda riba e suela di e tera. Kon bini nos ta drenta den un struktura? Ani ni piská non sa ku una pariba non sa una pabou non sa ora laman brutu non sa nada. Mi ta keda ku apresio pa Clark Abraham. Dikon mi ta bisa esei nochi? Betty ta sintá den Tweede Kamer ta volg tur debat. Mi ta volg de mas debat ku tur representant di pueblo. Ami Betty. Awor, ora mi ta meimei na nochi na Hulanda, mi ta mira kon nan ta funshoná, kon nan don di inteligensia ta, kon nan kurashi ta. Nan ta bisa, nan ta bisa Clark ta bringa, Clark ta bringa, Clark ta lucha kontra de Goliat. Anto ora nos yega Boneiru, awe nos ta ku Santa Clara, Clara Maria, Cuentas Clara ku tur e forsa ku nan tin di kaba ku otrei, por fabor, UPB, MPB, DP, M 21, mi ke mir'é na Hulanda. Kaminda nan horka nos hendenan, kaminda nan horka boso, kaminda nan bisa boso di na di di, aki mi ke mira boso funshoná. Anto e dia ku mi mira boso funshoná, mi papia bon di boso tur, mi ta manda boso yun bai sinta bo e plasi machi mimi. Pan pa bai. Anto pueblo lanta riba. E homber ku ta sinta ku ta Norwin Willems di, mi sa ke ta hasi hopi. Mi sa tambe ku hopi hende ta skop kontra dje. Mi sa ku hopi hende ta hasi hopi kos. Paso Betty tambe ta hasi. Nochi, forsa i keda. Paso pa ami abo ta mas boneriano ku hopi boneriano ku awe tin boka grandi. Danki un bia mas. Ami ke ta ni boneriano ni Kòrsou, ami ke ta keda hende. Hende. Tende. Ta un rasa nos ta ku yama hende. Anto nos komo hende a brua ku nos a disidí di kere ku nos ta mas mihó ke otro, nos ta mas sabí ke otro, nos ta mas, no, nos ta un rasa nos ta. Kere nos tur ta mal brua. Hopi brua. Awor machi. Ok. Ban. Pero Betty, mi ke bisa Betty un kos chikitu no, pa mi, pa no laga bai. Betty, mi no tin ningun problema ku bo tin apresio pa un pers un sierto persona komo tal, den e kaso ke lo usa nomber Clark. Mi no tin problema ku esei. Mi ta kere ku ta tur hende su derecho, mi ta kere tambe ku Clark tin hopi talento, hopi potensia, pero na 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 radio no ta mi ta esun ku tin ku deskualifik'é òf kalifik'é. Loke mi ta purba hasi kuné i otro Pa nan ta lider. Lider. Lider ke men mara hende huntu. Lider ke men traha un ekipo. Lider ke men bek pa un mihó mañan. Lider ke men traha strategia. Lider no ke men mustra ku bo sa mihó ku otro. Esei no pa klar ku mi ta tira e kòrda bon. Pa tur. Pa tur. Ku ta pensa M'a siña den mi bida, mi tabata chikitu, mi tabata yòn, mi tabata rebelde. M'a siña ku pa mi gana e abeha, mi no por pone binager riba mesa. Mi tin ku pone miel. Anto ora ke yega riba mi, mi ta kue. M'a siña ku David, ora ku nan a bis'é, Ta loko bo ta ota e bringa ku Goliat? E di, Laga, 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 Goliat no konosé ku mi tin pia di chincha. E ta bini ku su kurpa grandi, mi ta drumi wak, dale ku e pia di chincha den su kabes, ta afó. Awe nos ta aprecia David, nos ta aprecia Goliat. No, nos ta hacié. Ok, oyente bo ta lia. Sí, bon tarde, Santana. Dal bai. Hey, Santana. Mi, mi ta di acuerdo cu bo, meneer Noche, en e pensamento ahí que Boneiru tin que traha en equipo. Esai seguro, seguro. Y mi ta hopi contento manera bo a papia mainta en diferente caminda, donde bo a bisa que ta bon pa un hende que por ayuda en parte de ley pa concientisa cierto organisacion y crece, anto mi ta 100% en esai que ta un bon cos que por bin un grupo, un equipo. que puede dar un aporte comunidad aquí en diferentes áreas, áreas para lo que tiene que ver la parte jurídica. Lo que tiene que ver la parte de que vos estaba papeando ahí marítima, donde nada trece delante, Menel Sinia con eh, Clarendon no queda para pa nos como bonerianos. Como si eh, eh, playa ahí, eh, agua aquí, algún ve en el mundo, de, mitad que 400, 300 años pasa después que Holanda ha llegado aquí, no, eh, agua territorial, tu gente sabe que no está ni siquiera de Holanda mes, está del reino. Entonces, el reino está delegado a través de ciertos ministros nan, que está bien para manejar esa aquí, tanto marítima como eh, de tu otra parte. Pa, para, para un rato, sí. Pa mi korigí. Ora ku nos tabata Antias, e awanan territorial tabata pertenesé na Antias, no di Reino. Sí, pero nan tin ke bisa algo sí con su ministerio sí. No, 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 no. Tempo di Antias no. Tempo di Antias e, e, nos tabata autónomo segun ley, ta nifiká ku e awa territorial. Ta pa e motibu ei, dia ku Aruba a bai, Hula, Boneiru a entregá un pida di su awa territorial, Antillas a bisa Boneiru entregá un pida di parti pariba di Boneiru pa duna Aruba un pida ekivalente. Na un pregunta. Na dies dies dies, na dies dies dies, ora separá, ta p'esei t'e kos mas ridíkulo ku ami ta haña ta ku por ehèmpel awor a traha un awa territorial Kòrsou entre Boneiru. Antes antes e tabata existi. E piscador di Boneiru ta bay pisca den awa. Awor aki e piscador di Boneiru bay Corsou of di Corsou bin Boneiru e mester permit. Sí, pero un pregunta mi kier hacer. E aduana ke mi sa siempre tur aduana tin e control maritimo ta del reino. En tur caminda, sea ke ta autonomia, sea ke ta Corsou pais, sea ke ta Holanda tin en su man E control maritimo y antenal ta antenal Sí, terreno, sí, tur. sí, pero, Anto, pero no esai mi a tabata, bisa sí, bo, mi ta eens esai cu mi bo, a. pero no tabata doño dje awanan. Mi ta tin mester pidi, por ehempel, cu e Karels Beach Bar, ya bo ta comprende un be, un be mesora. Karels Beach Bar Pier dos, si tabata den Antias, en ta tin mester pidi permit na Ministerio di Hulanda pa traha e pier. E tabata pidi permit na Ministerio di Antias. Pasobra e awa tabata den Antias. Na momento ku nos a separá e awanan, manera mi a bisa den artíkulo, e último artíkulo ku a wòrdu firmá bintidos di aprel binti dies entre gobièrnu hulandes i gobièrnu di Boneiru, a deklará, mi ta duna bo algun ehèmpel pa bo komprondé bon, ku e heredero di Antias riba pertenencianan di Antias a bira bo Hulanda. Mi ta daba un ehempel pa bo comprende mesora. Cas di regata, unda e ta fisicamente? Awor mi ke hacer otra pregunta. No, no, scucha mi, unda ki mi a puntra bo? Cas di regata, fisicamente unda e ta? El ta ei? E ta riba territorio di Boneiru. Doño di dje ta Hulanda. Pasobra e ta Pasobra e tabata, e tabata, e tabata pertenesé na Antia. Pidi caba, esei ta duidelijk. Awor nochi, mi sa Santana ta ei, ma awor con nos ta bai bek? Nos por bai bek cu de Claro no! Ok. Pasobra auto, pasobra autodeterminacion ta un derecho sagrado di pueblo. No di gobierno hulandes, no di gobierno boneriano, no di e politico cu sen, no di e capitalista cu sen, e ta di pueblo. Ke men si pueblo bini hunto, si pueblo di Boneiru bini hunto, manera mi ta mi ta boga aña aden, aña afo, bini hunto, bisa te esaki nos ke, un ta existi un poder pa par'é. Esei ta nifica cu cu James Finis Ora e ta bisa nos ke Boneiru bek e pida na aki tambe nos por peg'é na nos ke Boneiru bek. Shen shen e unico diferencia, mi ta bay discuti, e unico cos cu loke James ta haciendo e ta bisa tene mi ke haci coy duna Nacion Uni ne pone nos riba lista laga Nacion Uni hacié pa nos ta esey e ta bisa. No pero esey ta bon? Atrobe mi no ta cualifica no e oyente bo ta lia. No si ta mi me atrobe. Bel bay. No chi. Mi ta kier a confirma algo no, paso esey ta e cos cu ora mi papia mi busca moda di haña un chance pa mi bole drenta tin un par di cos a bay rond. Dal bay. Prome cos chistoso ta cu berdad mi hunga bala contra Ibis House. Ah si, sorry. 44 aña pasa. Ami hunga contra hoben, el a hunga como homo bieu. Ah bo. Y mi despensa. No, si. E otro un kos ta, hopi danki pasobra niun di e mandatarionan, niun di e gritadónan ku nan ta kiko ku Bonaire no a laga bonerianonan sa ku e awa aki no ta di nos mas. Hopi danki. Hopi danki. Mi amigo, m'a bisa hopi hende mi mi don ku mi ta gra mi ta no wak mi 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 purba anto hende duna dun'e e interpretashon ku nan ke. Fe dia mi ta mucha mas siña lesa Beibel. M'a slag cum mi ta bis'e cum laudo pa konosementu di Beibel. Mi konosé Beibel for di su promé lèter di Génesis te na su final. Mi konosé. Signifiká ku mi sa ke ta nifiká. Mi konosé. Despues bo bisa mi Mateo, bo bisa, tur mi sa. Mi memoria ta yuda mi. Un kos si mi a kòrda. Den Génesis el a bisa, El a traha nos segun su semehansa i aparensia. Anto m'a hinka den mi kurason, si mi ta traha segun mi maestro, mi por tur kos ku mi maestro por, mas ku n'e si mi por. Esei ta nifiká ku nos por tur kos ku Hulanda por, nos tambe por. Oh, ba yega bo. Ba yega. Ba ba come di ba come di come ke ta independiente. Ba come di come ke ta independiente. Esei ta esei ta nifiká ku mi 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 el a duna mi un memoria e ta omni omnipresente toch? E ta omnikonosimentu. Pero si el a traha mi segun su mes omnipotensia, mi tambe mester tin e mesun memoria Ku mi por traspasá tempu tòg? Sigur, sigur. Anto Dios, mi ta gradisido ku e edat ku mi tin, ku mi ta kòrda kla kla ki dia ku mi a bisti pijama na Japon den e bòks ku e tralinan, ora mi ta tin kuater aña den dòmi. Mi por bai te na e kuater aña ku mi ta tin, ku e pijama tabata e pijama e karson, e tabata pijama e Japon. Ku mucha hòmber pero ta bisti Japon. Oyente bo ta lia. Nos tur a bistié. Ah, ba si? Ok, oyente bo ta lia. Hallo. Dal bai. Si, si. Wak, bon tardi. Mi ta bisa mi ta tin apenas tres dia mi ta purba drenta den e programa nan. Bo wòrdu si. Asina será ku bo drenta. Wak aki dia ku nochi a papia ku e meneer Oliana. Ayera, si. Dia ora a papia ku e otro tambe, Dortelina tambe ta engaña drenta, pero no por drenta. Wak aki mi ta bay referi na algo no, mi ta bisa antes, tempo ku mi tabata chikito ku ta tin elekshon na Bonaire aki, anto un partido ku tabata den elekshon e tempo aya nan a saka un propaganda of un kos no, mi ta ta propaganda ku tin mi, e ta tin algo ku por para ku un kos no maletin, anto e ta tin algo skibí banda dje, anto e tabata bisa kòrda antes i mira awor. Awor mi ta bisa ora mi ta. Biba awor aki na Boneiru mi ta mira kosnan ku ta pasa aki riba nan. Mi ta bisa bèrdat, kòrda ántes di mira awor, pero tin hende no ke aseptá e pasado no di nan. Pasobra e ora ei sa kon niun hende ta sa ku mi a lanta pober òf. M'a komprendé, m'a komprendé. Tin un sierto bèrgwensa, un sorto di bèrgwensa. Si, ami no tin problema pa papia. Mira, mi a lanta, pasa trabou, tata bira malu, mester a lucha pa biba ku kone. Pero mi ta bisa, Hochi sa kiko ta yama? Ku hopi bia hende ta bisa hopi kos, hende ta papia grita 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 pero tin ora no nos falta konosementu. Korekto. Nos falta konosementu. Anto mi ta bisa awor ei ta loke nèt awor ei loke ku Rei a kaba bisa ei, mi ta bisa ami tampoko nunka mi no tabata sa ku ta asina e repartishon di e awanan teritorial. Ami no ta sa, ta awor ei ku mi a tende. Señora, tin hopi kos ku nan a hasi ku nos na dies dies dies, no ku Boneiru so, ku henter Antias, ku e pueblo pober, ami yama e pueblo pober rato, mi ta yama e bobo, pueblo pober, no sa kiko nan a hasi kuné. Na Kòrsou nan a primitié fishidèl bashí ta bira fishidèl yen. Si, danki señora. Na Kòrsou e propaganda ta, nos ta bay yena bo frigidèl. Awe Kòrsou tin debe di kuater punto ocho milyar. Na Boneiru nan a bisa bo ta bay mesun penshon i behes. Nos no tin mesun penshon. No, no, nos a wòrdu, loke mi ta buskando awor di un hende ku a mand'é, mi ta mand'é pa bo, mañana mi ta tres'é. Nos a kambia. E kolonisador ku a bin ku kralchi, nos a kambi'é pa sèn. Bo sa kiko e lider, bo sa ki e lider máksimo di e tempu a bisa? Si Kòrsou no por kria su mes, mi ta bai ser ku hende riku. Anto e dia ei, mi ta lubidá nunka mas. Atrobe mi konosementu di Beibel. Mi a bisa nan, Bai serka profeta Samuel. Ora profeta Samuel a bisa bisa Dios, Tende, hudiunan ku mi ta ta wòrdu guiá dor di Dios dirèkt, dus Abraham ta ta haña palabra dirèkt dor di Dios, anto el a bisa Dios, Nan ke tende di bo mas, pasobra nan a wak den bisiña ku a bira despues e promé rei, Saul, nan a mira rikesa. Dios su kontesta, Ku Dios ta eksistí òf no, mi ta diskutí, mi ta bai pa e lès ku mi ta siña. Dios a bisa tende, Laga nan skohe loke nan ke, pero atvertí nan si kita warda nan. Ku e doño ei lo kue nan muhénan, nan yu muhénan, hasi prostituta. Lo e kue nan hòmbernan hasi kriá. Pasobra nan tabata biba den zogenaamde pobresa, sí, nan ta biba zogenaamde pobresa, anto nan a mira luho. A bisa te esei ta cielo. Aki e lider a bisa esaki, Corsou no por cuida su mes, laga nos bay segun pais mas rico cu nos. Abi bo ta tende tambe Reinier Zutphen cu ta ombudsman, ta un hues cu a traha na Corsou. Tende ke ta bisa, e pais ta asina rico. Ta pakiko e no ta duna nos mes kos kuné? Awor, ora e duna bo mes kos kuné, bo ta kere ta por nada e ta hasié? Ta pe saka bèk mas tantu ku la duna bo. Anto ki bobo, ki sabí. Anto abo tambe a kore bai kai na rudia òf whatever. Te bisé di oro to. Sí, no. Paso e kos ku bo ta bisa e nochi, mi ta kere ku hopi bia. Ta nos mes ta mata nos mes. Awor mi no tin problem. Anto, anto, anto einanan nos mester kuminsá laga nos bisa nos hendenan bon, nos hendenan sabí, ya mi ke bisa sabí. No sabí, hende ku konosementu. Konosemiento, manera e señora laatste ke a bisa, bon dokumentá, bon lesá. Pero kon por ta posibel ku un, Nos tin ku kuminsá. Mi ta bai ofendé bo, ku mi ta sera, anto mañana bo tin maki sigui, so mañana ta djabièrnè. Sí, sí. Mi ta puntra bo di kurason, un hòmber ku skol, un hòmber ku a studia, kon por ta posibel ku bo ta den un situashon ku awe bo ta sa ku diesinku aña pasá bo no a tende ku e awa no ta di bo mas? Bo tin rason. Ta bo ta bo bobedat? No, pasobra bo ta sabí. Ta bo negligensia? No. Òf ta pasobra bo ta onverschillig, bo si laga luma den man. Di mayoria. Shownan, te mañan. Pasobra mayoria por ta robes tambe. Shownan, te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.